Apa yang berhubungan dengan batuk, apa yang berhubungan dengan pilek itu berhubungan dengan akhlak sehari-hari. Batuk itu berhubungan dengan mulut, lidah, tenggorokan, pita suara. Pilek itu berhubungan dengan mata, hidung, telinga itu juga bisa. Otak depan itu berpikir. Itu berhubungan dengan itu. Jadi suatu bentuk penyakit yang muncul di daerah letak-letak organ-organ seperti tersebut, insya Allah berhubungan dengan organ tersebut yang digunakan yang kurang manfaat atau bahkan tidak manfaat sebenarnya. Jadi kalau orang batuk biasanya diawali dari orang tersebut itu kalau bicara ngotot, ada penekanan, ada emosi, ada ego, ada kekakuan. Titik-titik batuk itu insya Allah